A ihnak fa nang le kei tho law, aw suak thuam, aw suak thuam hlen le van, Bawipa ihnak le ralbawi si na si. Aw sangtu nang le kei tho law, kin khua le kin ram ah Bawipa ian sunglawi tu hna caah pawl ro nei le. Pathian thangṭhatnak thawngin khawmhnak ngei tlang tu sing. Ram le miphun ca in CRO tin suak hang law, khuanu nang in kong kin hoi sin tu law. Kin len hmun sung tual nuam ah, an mawi zai rem nuam tlang in, par rim hmui par tu hang seh kin ram nuam ah. Thang sin seh, par mawi sin seh, kin sem hmun ram, unau sul khat kual bangin leng za in. Cungkhua nu lairel bangin, kin thuanthu khia mawi sin seh, cungsang sinah zuan in thang sin tu hang seh. Thang sin seh, par mawi sin seh, kin sem hmun ram, unau sul khat kual bangin leng za in. Papa bengin satang a sing. Jesuh in na thuanthu dai ku. Nikhum caan mawi a ngahmi. Nikhum caan mawi a ngah. Vancung ai ummi inn nuam thuanthu thei. Nikhum caan mawi a ngahmi. Inn thin sungah. Vancung hna thar, nikhum caan in mawi a, a mi. hmangin nikhung cangin kum zangza nunghnak, nunnuamhnak phuphei kho am am in nikhung cangin. Kin vek sing, kin thin sungah, kin thin sungah ang hnak ding ngasa, ngasing nikhung lai takin. Pathian in hna vancung a khen, nikhung cangin bawi ang am in. Jesuh pei hna nunnuamhnak a thar pei. Khuk am am in nikhung fangin Khristian pawl punghnak thu, cawnghawhnak thei, mawi am am in nikhung fangin. Kin thin sungah ang hnak ding, kin thin sungah ang hnak ding, ngasa, ngasing nikhung lai takin. Pathian in hna vancung a khen, nikhung cangin bawi ang am in. Kin vek sing, a si. Tute ning vek bumah ang hna tampi nei kin hiam, kin nei ing ti khia hlan le parah rel hiam, am pan kin sawng in sak tu ah sia, le pan chawng lei umtu siapa hnen in maw? Bawipa kin Pathian, na ithnak, na ninghiauhnak man in tunzing khuavar pha kin co rei. Miphun khat, hmun khat leu in tawk tun tlang hnak te caan pha kin pe hnak bumah, na hnenah ang hnak thu na rel na hing na thangphat ing. A ta lai hnak kin tik caan te hmuah hmuah kei, nangmah rau le cang min kong kin hoi tu in ka sawng ap in Khrih Jesuh na hming sawng in kin Pa Pathian. Tam ngai a, caan i pe man tam ngai a, i ti hla tabang rel hiam. Tunzing hna kha tlawm lai dung tu rel zo na pui sing kho. Tam sawn, insan hna nu le pa u le nau te kha pawi tel lo man ca, rel pet sal ka sing kho. Hun tum he lawmpui. Kin ram heti buai hna um man ca, Covid thawn ral buai hna thawn man ca. Lawmpui ngai ngai sa ki lawmpui ngai buan kin him ni na pui le. Thawn kum pui kan buan kum ni na pui le. Ram cang lo man ca. A buan pui ca hi kum thawn ca. Ve ve kha sa le. A ka sang thilam hna, kin mi sa te. Kin buan hna, kin zei za he. A sang thilam i ti man ca hi kum ah. Zangi dawngpui, ngai ngai pui ngai ngai buan thil lo man cia, sal hna sawn sawn in, kin mino te kha he pha le pha ding in tu seh, tiah kin daihsan hna man, hi kum ah voikhat buan zo i sing. Cun kum kha he, buan sal tun cia, ruat ruat li na pui le, paisa kin haksa, te man cia, a sang thil lo in cia, um um le. Cun tum ah Pathian in hmuifu in pe sal le, zei, buan tui, buan kin dei i, buan sal tui, kin ti man cia, USA tu, a bawi si thang, kin sang in, tu na hu in, mi ne cia ka mak kin mak kin wan si ko sa na i. Tun hna kin nei cia, kan buan tun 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 ta hna ngai na pui kho, buan tu ngai kin ram boruak ton hi din mun man cia, buan ben lo man cia. Kin mino te, kan phawk hnak in, na hi hin hnak in, kin dawngpui, a mat ria, a bawi, hi hin hnak, a bawi in, sal hnak a, ni kum in pan i sing, tun hi a vei ni hnak hi ti na he, rel hiam, cun ni kum ah he, kin buan fang in he, ZSW, au ha hnak in buan i, a tun khai he ZSW, per ko pe sing, in a pui le mipui in kin ling ciang lo hnak a tam ngai um tu. Kalaymyo ne song ah he, Zangiat pawlkom he, Zangiat lungmui e tin na um i. Mirang tu ZC ti le a tawi zong tu, Zangiat community, Zangiat kin lai, Zangiat pawl tu, Zangiat pawlkom, no? Cia he, Zangiat pawlkom he, committee pui nei sing. Cia mi committee pui nia he, department ti nga sing kho, ko han zong tu tu i sing le, pawlkom he panga um i. Cia mi panga he, ai su su te i di fang cia. Tu nei ZSW te maw? Zangiat Social Welfare, Kawl pun tu Zangiat lungmui e ti. Cia he, committee pakhat um i. Cia mi, cia na kan pakhat tu, ZSW maw? Zangiat Social Welfare, Zangiat lungmui e ti. Evang ZLCC, Zangiat Literature and Culture Committee, Zangiat lungmui sa pi le yi mu committee. Cia pathumnak ah, Zangiat Mino Pawlkom, tu nang ah ZCMP. ZCMP, tum tu ZMP ti le, Zangiat Mino Pawlkom i le, an i ten zei per lo lang i ti hun cia. Gospel concert, Zangiat concert mo mo he an i ten per lo lang i. Kum fe ding kom lu tun na la tu, pawlkom he mah thei kin um le, mah thei kin per le. Zei thei ya yo ti nga sing mu. Ling dun lo, ling sa dun lo. Ina pui kun tu pawlkom hmuahhmuah he hmun khat a kom dun sio. Ciami pawlkom panga um le panga vuma zasi zange pawlkom pui zange lungmui tin pui ding i sing ti neu kha he. Rebe hian cian pali hnak ah zange nu pawlkom. Nute khai, nupang lam khai pawlkom hnak nei fumfeng a nei kuk kul ti man cia zange nu pawlkom khawh ding zo i sing. Tun nia sun cang a khai amate sok ben labi. Zeiman sok ben lo ti fang cia. Tun nia ai le din kin song tu kin ai dun hnak te pawl he zange nu pawlkom ten miuti sisi biakin ah kin sun sak li maw zange nu pawlkom ten kong kin sun sak i ti neu khai a. Rebe hian cia ben fangin ZCF ti le tun hnak te GZCF le Global Zange Christian Fellowship tin nei sing. Ani le tu Pathian thu lam feh lo lo i. Tuna zange Bible zange late pawl he GZCF, ZCF ten ki mo sak i. Tun ṭum ah lam, hemi puai dun hak in lam kin zem hnak ah khai kawhhran lam in siang ngai in dawng khat kin hak tu Thangchin Baptist biak kawhhran mu, mino te mu kan se. A nei cin, UTCC te mu ka tam ngai kinang, tunia, vok rong thak kai UTCC biakinn ah, ru i sing, chan thai fa khai khita, ai le dui sing. Ti deuh khai, rel hiam, chan UTCC mu ka tam ngai kin ang i, ti deuh he ZC hmingin, le committee ai om hmingin, rel hiam tam ngai ang. Zangiat hrang, i tu seh, hemi sponsor kin petu te hrangah song in sa hnak nei ai ko, sia kong sang song i sing. Kin it bertu le kin um ah thil pha bawntu Pa Pathian, kum 100 dung hnuai hnak manin kin pawlkom te khai kin dai hnak bangin ber thil lo na pui le na ning heu hnak manin tun kum 2022 ah sal hnak tlawm lai le a cang thil ber pawlkom hnak tlawm lai nu bawn pana heti bawn tlem cang tua khuakhan hnak hmuahhmuah nangman hmuifu kin pe kin ang ngai. Hemi dawngpui cangtu hna kha a per a mertu, thazaang lam in tu seh, sum le saw lam in tu seh, a per a mertu te le tuni a teltu vek sen le a tel ben lai lomi in miphun vek sen vum ah nang a thar hmuifu kin burtu na bawm hnak ngen in, ang dal thu rel a utu Bawi Jesuh Khrist suan tlang Pa Pathian. Le, a sabara, na miphun niu tawk dun hnak ah Pathian pon kam niu, mi niu he i ril hnak ti. Mate khangpui 10 a cik 5 le 6 ah. Hemi te 12 tu Jesuh in hladai phan tak niu in thu ca i, Jentail ram ah feh mah i lei, Samaria khua song ah lut mah i, ciahnak tah in a paimi tuurual Israel mi te hnenah feh tu sawn i, Pathian thianghlim pon kam kin siam hnak in vek sen vum ah thar in thluasuah kin petu hram seh. Tuni a caan ah kin ZC lam ah i hohatu pa tuaktuak ah i panin ZCOB le department a umtu te, nan a hlengtu, hmun dang khua dang ah i hlengtu u le nau te pawl, hemi awk song ah i um te pawl, kin vek sen hmai ah, ning vek sen hmai ah, he bang ah thurel hnak caan i ngah manin, caan phai petu Pathian vum ah hlan te ber, ya ngai, vek sen vum ah, ang hnak nei ti hlan te ber rel hiam i. Cele tunin he, mi tuai Bible liu tlawm liu ruat a sing tho. Bawi Jesuh zei ti, a na hluntu te pawl he, a thattu fangin he, phan tak niu in ca i ti e. Phan tak niu in ca i ti. Ca lep lo e ko. Thu ca khai la ca huang do le, phan tak niu a ca ding hnak, na zei ti ca i. Jentail ram ah lut seh. Kan Samaria khua sung ah lut mai. Mi ni mi ruat thawngin kin kai kin zam niam mi te he tunin he. Nga hmun sang ah kin um. Pathian ning eu na kin zai ngai. Kin zai ngai ca Bible a ia kha a pai lawm lam un i lo na pui le. Israel mi te kha nga hmun sang ah a um hnak te pawl khia, ca mi te he hlan tan he lo si ruai ai kha. Keimah zatu ning khai kin te pawl he, no mun cang ai umtu te pawl khia, hlan te ber a si dun kul. Zanniat mi in he, miphun dang hrangah na pertu zuam a sing ti ngawn in kai tu pahnih hnak a hmu i. A nambat pakhat hnak a tu, kin na zanniat mi song lala si dun ben a sing kho. Cata tengah khau ngai ding a sing kho. Cami ei kin khau ngai ei kin na ber hnak in he, midang te pawl khai phathnem hnak pe ben zuam a sing ti he, tunia caan ah rel i hiam i. ZSW lam in thuthan kul hnak neuneu um le kho tu thuthan hnak in caan hmang ding a si. Hmaisa hetiang caan pha caan sunglawi hmang thil hnak caan kan petu a nung Pathian hming hmaisa ber thangṭhatnak um tu seh. Kei hi ZWS i secretary le tun ṭum ah kin hoha dun hnak ah naupang kin iang ta in kin sam hnak tam ngai um tu i ti he, hmasa ber ah rel i hiam i le kin sual kin khelh hnak te um in khai kin ngaithiam in Pathian hming in kin ngaithiam in aw cati in na sual i tiah soisel dun rel dun ṭeiṭo i lo in a cati na sual man in na khelh man in tun lo a tu cati sawn in per in, phatu i tin kin zirh in, thute kin rel tu i ti khai he hmaisa ah i rel hiam i kin sual hnak khai tam ngai um tu i kin khelh hnak te kin man tu tha ngai tin ruat tlang in per tlang na pui le kin sam hnak minung i kin iang pa in kin sam hnak tam ngai um tu i cami te khai kin ngaithiam tu i ti he hmasa ber in Pathian hming in ngaithiam ning nge ning. Tunia ah he ti le rong lam a khaitu seh, buatsaih hnak um i le cami a khaitu seh, hemi khawm ben ah lam te um lam ben fang in rong ai hnak lam ah caan tu rel dun le a sing kho, hete ngai a kawitu te hmuahhmuah vek sen in rong te ai tlang in tlung sek lo in rong te ai tlang a sing ti khai he ning sawm ning le kin rong ai tu hmun tu CC biakinn ah i ti he ning than ning cen. Tunai cang suak tu in kawhhran lam in khaitu seh, pumpak phat ciar in khaitu seh. Heti puai bawn thil tu hnakin paisa lam in tu seh, a per vo lang tu in khaitu seh, kin per sa tu te bu ma khaitu seh, ang hnak tam ngai na in ti khaitu seh, ZSW hming in ang hnak thu ning rel in ti khai he i rel hiam i cen, mik sen hnak lawm niu na yang kho, kei he ZWS i Secretary Mary Zun tin i kau i cen, heteng ah Mai Thian Hlawn Khim in ding sa tu in hiau ko na si. Ani he paisa kilbawmtu, ani he motor lam ai paisa lut hnak hmuahhmuah he ani in paisa kin aw sa i ti he ning tlang a sing cen, Mai Lydia, ani he kin paisa sumpui hmuahhmuah kin kilkhawl sa tu i cen, U Biak Lian Thang, ani he kin chairman pui i cen, vice chairman tu U Sui Naw ni le kin kawi sa ben lo i cen, hia lamah min ta pa, ani he secretary kawm tu i nu kin ding san ngai ngai. A caan sunglawi le a fim hnak a thiam hnak te kin sem ve hnak um khaitu seh, a vum ah ang hnak tam ngai na in ti khai rel hiam ve ti le, kin sual hnak kin khelh hnak tam ngai um tu i cami te khai kin ngaithiam tu i ti he ZWS ai awk hming in ngaithiam ding ngen ning cen. Tuna tu amah ZC lam ai kong hei tu te tlawm niu mik sen hnak in nai kho, u tawk tawk in kin nei sa tu seh. ZC ah, ZC president tu le si tu keimah in i bawmtu he Sia Reverend Tuang Sang, Aung Ti Sau hi. ZC department cang ai president he tel ve le ZC ah, Aung Pi Sung tel le Siang Khol. Ani he ZC ah Aung Pi hai i cun ZLCC ah president i maw pahnih cemi. Cia i hming tu Khawl Khawl ti ko de. Siang Ngun Khawl hi. Cun ZC lam ai kin secretary he Sia Peter Rai i. Cun a bawmtu he Sia Peter Rai um lo hang yong. Oh, puai hmun ah, rongai hmun lam ah, rongbawl hmun lam ah bang. Cami si sin liman. Cun secretary bawmtu he U Khua Zakhel, ning na kin sunu han. Lawa ka pen sin no, ngai sa. U Khua Zakhel he secretary bawmtu i. Cun treasurer. Nu tu si se kin san na ka i cun i hang vek san khim siau lo i le cia ZC ah um sun ko sun no, than tu ni sing, tam ngai kinang. Caan rori ria sing kho cen, ang hnak thu rel hiam ve hnak tu, rong ai hmun he kin buai li le Mute CC ten siang ngai kin hlu le cita he Mute CC ten ha ang hnak tampi nei sing celek zo lo ah, sum vok ro tu te maw, cia te vum ah khai ang hnak tampi nei sing rong suang tu te vek sen vum ah le ton vo. Tum ngai in a neitu te, a pertu te vum ah ang hnak tampi nei sing ti khia tan rel hiam. Tu hnu tabar ah, a sisen suaitu Uma San caan tlawm neu pia sing kho. Catin than duh le sing kho cia, tunia he Zanniat pui he Dawng pui man in, kin vek sen he teng neu ah lungrual ngai in, pakhat le pakhat aa pi dun khai, Form a si hmanh ah tin um tlang tu le ca mun khat neu ci tin feh tlang tu. Form ben ah lam hnak sawn um tu peu. Sorry, sorry maw. Lam hnak um tu, ca ben ah sal hnak he. Nazi 10 lek zawng kin in man in caan kin ngah lo pangpang ti kin lau hang le non stop yo sal hnak i sing maw. Ya, a ben hlan deuh ah than dun bet bo, ya, tin ready mix, ready mix ti tin sal thil tu in, caan hmang lo hmang tlang a sing i ti neu rel nuam. Hmuifu miangmo in pe Pathian. Tuni ah Pathian bia sanhnak a tengtu mi vek ten bum ah a sang ber Pa Pathian ei bo nia a nei lo a in hnak luang kin tlangtu Jesuh Khrih luang tlan hnak le ral cang le umpui pawl kom hnak le hiam kul ngai he tun le can lo kum khuan kho nung tu hlen seh law. Amen. Lamtute. pupa par bangin kin lei nun hna pairal le tu i kin rauhla tu thinia um tu nawn lovin sem suah kumkhua nun nei. Pathian thutak lingfiang hang aw sim. Maw Bawi Jesuh, umnak nung kin petu, in hnak nung neitu khal nang i si. Na auhnak thu lingthiam lovin leivung sual hna hnawm hna ka kin pai. Bawmtu rauhla thianghlim nang lo cen. Leisum le saw lian hnak manin hmun dang ram dang feh in vak vai sing. Pathian hnakin lei thil kin daih sawn. Kin lian hnak man sunglawi ngai i, i khal seh lei kin nun pairal le khaw. Santlai lovi lingfiang hang aw sim. Maw Bawi Jesuh, umnak nung kin petu, in hnak nung neitu khal nang i si. Na auhnak thu lingthiam lovin leivung sual hna hnawm hna ka kin pai. Bawmtu rauhla thianghlim nang lo cen. Maw kin Pathian, autu Bawipa, kin ca lam bawmtu rualpha i si. Na kilkhawl hna lingthiam ve tu i, i nung hmangtu kong i hoitu, kin khua kin ram var hnak lam pui feh in. Na kin i hna ling ve tu hang seh. Maw Bawi Jesuh, umnak nung kin petu, in hnak nung neitu khal nang i si. Na auhnak thu lingthiam lovin leivung sual hna hnawm hna ka kin pai. Bawmtu rauhla thianghlim nang lo cen. Maw Bawi Jesuh, umnak nung kin petu. Thank you. Tleutu seh. Kin khua kin ram mawi ruaitu khi thar niu nawn kin per vo in, kin tumtahnak kin khim ruai tu in, song in hnak thawn zuam nga si. Pathian rinsan in khua le kin ram khia siar bangin tleu tu seh. Innhang nupa u le naute, kin nei kin tha, zangkhat suah hi, rauhla mitmu ai umtu hnenah, Kawrin kham khawm kham nga si. Tho tlang nga si, per tlang nga si, kin miphun khang so tu hang seh. Pathian rinsan in kin khua le kin ram khia siar bangin tleu tu seh. Upa nauta ti um lo hi, milian fala. Pathian ram kau ruai nga si. Tho tlang nga si, per tlang nga si, kin miphun khang so tu hang seh. Pathian rinsan in kin khua le kin ram khia siar bangin tleu tu seh. Tho tlang nga si, per tlang nga si, kin miphun khang so tu hang seh. Pathian rinsan in kin khua le kin ram khia ninu bangin tlang tu seh. Niu nawn tho tu hi kin miphun ca lungkhat in hmai ah nawt nga si. Bawipa in kin pe hna ling thiamtu lenrual. seh, he zai la hmangin. Thangpha, la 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 la. Pathian yan i fimnak a ham pui khia. Pathian yan i nunnak a neitu khia. Pathian yan i liannak a neitu khal. A cu nei ta, fimnak Bawipa in kin pe hna ning cantu le thungai ruahnak nei i. Fimnak petu Bawipa, an in umtu na nunnak. Nunnak petu Bawipa, an in thangphattu i si. Nunnak le na thazaang, suah in Bawipa i hrangah, pe in pe ve i si. Tikcu liam hlanah, fimnak in petu Bawipa, a min sunglawitu seh, he zai la hmangin. Fimnak petu Bawipa, an in umtu na nunnak, nunnak petu. Hemi bel kin pe sak tu in ZSWA kin President Biak Lian Thang, cun aiawh in kan tu lo in ne, ni a kan sak tu in. Khua ka ke, sawm i sing, ZCA Secretary maw, pahnihnak. Ai si sak ta, ai kio. Ai ko. Ai ko. Ya so, kita sak tu in, ZLCC President, Simon Paul, sawm i sing. Sawkin kan satu Reverend Thawng Sang, ZC Vice President, sawm i sing. Pathian, in khuakhannak, sawkin sing le la tung la. In salhnak le in bawinak hmuahhmuah kan in thei in zan lam a tawp tiang ka tlung le kan hmu nain a Pathian kan ngaitu ni hnenah kan hau in min thang a khat in. Tun kum tluan le kan rian dang kan pan thung lam thei, tun a rian dang thei hna le rian hna ding lo thei in. Tun ni ah te pektu, a petu, a pertu hmuahhmuah khal pe zong in, uktu Bawi Jesuh Khrih thawng kan Pathian.